Okuyunuz. Kosu. Biz. Kani üç sosağın? Aha. Cani biz sosak kosamız. Nişe buladı? Сегіз, жазамыз сегіз. Сегіз деген былай жазылады. Жоқ, о жақ. Е, жаза ғой сегіз де. Келесі оқы. Бес. Қаны бес? Қаны бес саусақ? Екі. Қос бес саусақ неше болады? Бес. Алты. Жеті. Жазамыз он. Ары қарай оқимыз. Төрт қосу. Қосу төрт. Қаны төрт саусағын? Төрт. Сегіз. Төрт. Неше болады сана? Сегіз. Жазамыз сегіз. Ары қарай. Алты қосу. Қан алты саусағын? Қос бір саусақты. Неше болады? Жазамыз жеті. Ары қарай. Жеті азайту. Қаны жеті? Ал екеуін. Неше болады? Жазамыз біз. Бір. Бір алдым, ол сегіз. Сегіз қалады. Келесі. Сегіз. Сегіз. Алу. Қаны сегіз саусағын? Аламыз үшін. Бір. Екі. Үш. Неше қалды? Бес қалды. Жазамыз бес. Молодец, Ибрахим.